Ini suratnya. Pesan abang agar sampaikan kepada orang tuanya. Iya, kita berdua nih orang tuanya si Mamat. Si Mamatnya di mana? Hah? Aduh, bagaimana bacanya? Nur, si Halime kan masih sekolah, belum pulang. Bagaimana kalau si Ocit aja yang suruh baca tuh? Ih, bener. Cit, Cit, lo baca ya. Yang lancar ya bacanya ya. Pelan-pelan ya, jangan salah. Gimana tuh? Apa katanya? Ntar dulu. Kepada yang terhormat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, ini dia nih ditunggu-tunggu nih. Aduh, awas. Sampai kepleset gue. Katanya nyariin ya dari tadi ya. Siapa ya? Ayo, siapa? Oh, ingat gue sekarang. Siapa? Zulfakar kan? Iya. Kemana aja lo, ya ampun, si Raja nyontek di kelas. Sembarangan lu, Meh. Enak aja ngatain gue lu. Itu kan dulu, sekarang mah udah enggak nih, udah maju deh. Oh gitu. Kenalin dulu nih temen gue nih, Meh. Oh iya. Agus. Ih, gak mau salaman. Asik juga tapi temen lo ya. Terus, apa kabar? Kemana aja sih lo? Gimana lo sekarang? Baik, Meh. Gue udah lama nih nyari-nyari lo. Maksud gue sih ya, ke rumah lu nih ada keperluan. Mau ada keperluan apa? Iya, gue nih mau ngadain reuni. Oh, kapan ya? Soalnya kalau deket-deket ini kayaknya gue nggak bisa, di rumah lagi gak banyak urusan. Kenapa? Gue udah ngundang banyak lo. Lo tau gak teman-teman? Masih inget gak lo sama teman-teman lo? Ayo. Siapa namanya yang tinggi yang putih tuh, siapa? Yang matanya sipit. Si Yuli. Yuli, ya. Ya lu gitu aja udah lupa. Terus yang siapa? Doyan masak si Diding ya? Si Diding ya, Diding. Terus ada satu yang ini yang apa tuh? Yang jahil. Yang suka bener deh ngurusin. Yang perutnya ngurusin kerjaan gitu. Yang perutnya gendut. Si Lemi. Oh, iya, Lemi. Lu masih inget aja lo kalau kejelekan Lemi orang. Ibrahim ya, iya. Apa kabar tuh orang-orang itu sekarang? Ya, anak-anak sih gue sedikit banyaknya sering ketemu. Apalagi si Diding. Lo tau gak, men, si Diding, me? Sekarang dia udah buka usaha, restoran rumah makan. Iya, restoran ya rumah makan. Sama aja rumah makan apa? Rumah makan Jepang, lo tau gak? Oh, asik juga ya dia. Terus teman-teman SMP kita tuh banyak yang suka nongkrong di situ. Banyak, me. Tiap malam minggu gue di sono. Apalagi si Gede, si Agam tuh hampir tiap malam minggu dia di sono. Ngapain aja? Lo tau gak kerjanya dia? Godain cewek tuh. Itu sih emang dari dulu kerjanya godain cewek, makan sampai rapot jeblok semua merah. Gak ada otak kali ya. Paling bisa nih anak nih kalau ngejek temen nih dari dulu. Bukan, gua kan canggih merekam masa lalu. Deh, nih gue terus terang ini nih mau ngasih undangan nih reuninya nih. Lu baca aja dulu nih. Iya, reuninya kapan? Kapan reuninya? Bulan depan. Lu baca dong itu. Iya deh. Lu datang dong, Meh, kalau bisa, Meh. Iya. Insya Allah kalau bulan depan sih, insya Allah gue bisa datang deh. Ngomong-ngomong, perasaan gue kalau gue kesini nggak pernah gue nungguin air kue kayak apa kayak. Itu kalau dulu kesini kan lo kerjanya nyontek, minjem PR, ngapain gue nyuguhin? Ya udah tunggu ya, gue ambilin dulu ya. Iya. Temen lo sampai batuk-batuk gitu. Tunggu ya, Gus. Ya, Yup. Gila. Entuh tuh Alima. Iya, asik gak? Dahsyat, bening lagi. Dahsyat sembarangan aja lu. Mau geledek dahsyat. Nya kagak juga mau bangun, be. Udah Lime bujuk-bujukin, malah Lime yang disuruh keluar dari kamar. Udah deh, Meh. Nyak lu emang begitu maunya. Ntar juga kalau dapat kabar dari si Mamat, dia bangun sendiri. Lantas dia ngurusin si Mamat. Tapi yang pasti dia bakal ngomel-ngomel lagi. Yah, babe. Iya, Lime tahu. Tapi kalau kayak gini kan jadi Lime yang khawatir. Mana abang nggak ada, nyak kayak gitu. Udah deh, lu sabar aja deh. Lu, aduh, jangan ikut-ikutan, ntar gue jadi bingung nih. Mendingan lu doain deh abang lu supaya nggak kenapa-napa. Ya, tiap hari juga Lime ngedoain abang terus. Abang, abang. Biar cepet dateng deh, Bang. Abang ada di mana sih? Mudah-mudahan nggak ada apa-apa. Beh, gimana kabarnya Nyak, Beh? Mendingan dia udah mau bangun dari tidurnya. Udah, Beh. Tapi masih suka nanyain Bang Mama terus nggak, Beh? Masih. Ya, cuman dia nanya si Mamat udah pulang apa belum? Kesiannya ya, Be ya. Gitu. Ya, udah deh. Mendingan lo terusin pekerjaan lo ya. Siram tuh kembang-kembang biar pada seger. Iya, Be. Ya. Ya, Be. Si Mamat mana? Masya Allah, ngagetin nyak. Kagak assalamualaikum lagi, tau-tau Bang Mamat. Ah, gua nggak pakai basa-basi dah. Si Mamat mana? Ya, emang dia joglok di sini apa? Ya namanya orang, dia pergi kali atau kemana? Lu jangan bercanda deh. Gua tanya si Mamat mana? Oh, nyak, siapa yang bercanda? Ayo kagak tahu. Gua tahu. Weh. Ya ampun tuh nenek-nenek, hobi banget nyariin Bang Mamat. Ah, gua kira lagi dah. Mat! Mamat! Kemana sih tuh anak tuh? Siapa ya? Saya. Oh. Pak Nonong. Masuk, Pak. Gak usah pakai masuk dah, saya di sini aja. Saya mau cari si Mamat. Mana sih Mamat? Ya, Mamat nggak ada. Kemana? Nggak tahu, malah udah seminggu nggak pulang-pulang. Masa Malah saya iya? kirain si Mamat ada di rumah empok. Nah, kalau ada di sana kan saya nggak cari kemari, Bang. Iya, pokoknya dia nggak ada di sini, mau cari di mana? Mana? Si Mamat mana? Hah? Mana si Mamat? Kok nanya? Rupanya lu ya yang ngumpetin si Mamat nih. Enak aja ngumpetin. Bagusan amat gua ngumpetin anak lo. Nur, gua kemarin mau cari si Mamat. Malu lu sangka ngumpetin anak lo. Cucak kelawak. Nih, si Mamat udah lama kagak pulang-pulang. Lu jangan nyari dia kemari. Habis kemana lagi? Ini kan rumahnya. Ya gua cari kemari. Nih ya, asal lu tahu ya. Gue nih sama laki gue keliling-keliling nyariin dia kagak ketemu juga. Udah deh, Nur. Mendingan kita selesain baik-baik. Bagaimana cara nyelesainnya? Oh iya, gimana ya, Bang? Ya, pelan-pelan kita ngatasinya. Mendingan Mpok masuk dulu deh. Udah duduknya belakangan aja deh, Bang deh. Yang penting saya sekarang mau ketemu si Mamat. Soalnya Fatime sama Sidik udah 3 hari nggak pulang. Si Fatime sama si Sidik kagak pulang, lu cari ke sini. Emangnya di sini rumah penitipan orang-orang yang kabur dari rumah apa? Inget kagak lu dulu? Waktu si Fatimah mau tetire, lu datang kemari. Akhirnya lu temuin dia di mana? Di mana coba? Cari sana sama temennya. Ya gue udah cari rumah Aisyah nggak ada. Emang di sini rumahnya gue cari di sini. Nya, Babe. Ada apa, Cit? Ada tamu nyariinnya sama Babe. Siapa? Saya, Bu, Pak. Kawannya Bang Mamat. Mau sampaikan surat dari Bang Mamat. Surat? Mana suratnya, mana? Ini suratnya. Pesan abang agar sampaikan kepada orang tuanya. Iya, kita berdua nih orang tuanya si Mamat. Si Mamatnya di mana? Hah? Aduh, bagaimana bacanya? Nur, si Halime kan masih sekolah, belum pulang. Bagaimana kalau si Ucit aja yang suruh baca tuh? Ih, bener. Cit, lu baca ya. Yang lancar ya bacanya ya. Pelan-pelan ya, jangan salah. Gimana tuh? Apa katanya? Ntar dulu. Kepada yang terhormat, Nyak dan Babe di rumah. Iya. Sebelumnya Aye minta maaf atas kepergian Aye yang diam-diam sampai ngebingungin Nyak sama Babe. Ya Allah, tuh anak. Aye terpaksa melakukan itu semua karena Aye udah kagak tahan sama sikapnya yang kagak setuju sama Aye berhubungan sama Fatime. Padahal Aye yakin Aye bakalan bisa hidup bahagia sama Fatime juga Sidik. Atas keyakinan aye itulah, maka aye memberanikan diri melamar Fatime secara langsung. Dan dengan bantuan Cang Salim, aye akhirnya nikahin ame Fatime. Sekarang aye hidup tenang dan bahagia bersama Fatime juga Sidik. Kalau keadaan udah ngizinin, aye pasti pulang buat mohon doa restu ame nya juga babe. Sekian surat dari aye. Titip salam buat siapa nih? Halime, Moncos, juga Ocit, tertanda Mamat. Ya nikah juga. Emang udah jodohnya si Mamat, mesti nikah sama si Fatime, nggak ada yang bisa ngalangin. Nah sekarang lu pada sadar deh berdua. Kita ini udah besanan. Iya bang. Emang benar kata laki lu, Nur. Emang si Mamat mesti jodohnya sama si Fatime. Habis kita mau bagaimana lagi udah. Kita terima aja deh, Nur. Iya. Emang udah takdirnya ya. Kita mesti bebesanan. Iya. Kalau begitu saya mau mohon pamit dulu. Ya, terima kasih Bung ya, dianterin suratnya. Tolong ya, kalau ketemu si Mamat ya, bilangin nya ridho ya, nya ikhlas ya dia sama si Fatime. Bilangin juga sama Fatime, bilang emaknya redoin, ya. Iya, nanti akan saya sampaikan sama Mamat. Permisi. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.